Moussula bagalzine al fer tendut per un lapin, trobet un biel reinal que viene qua come un chaval. E lì paupen la cudena li sembla de buona mena, e tu fier da che lo bene lo corga sulle spalle come un pal, e vite lo prende lo stal. Mademoiselle Goldino che vi palo per vede cusino, diete in l'uvecen tutto arrondit, fare in plade ne tira profit, e lo mette in lottupino. Il coinotto braveschino non farà forza sporcius per nostra grande invitazione. Lo penché per un cordel per il levalopel, e lancet un commis per una luz cura besis. Lo brave cura de Saint-Rivesi che participa sans réfléchir, diet per un trasso de la pima non pas des orteglia, senza oppresse se può mangiare. Aquel fricot m'agrada pagai d'aiu, e sai che demorerai be dimoniu. Se tuttes l'abbiamo imitat, se con es entendre serio pas arribat. Canta prenge la novella d'una buona festa lo capello, lo cura dello besso, de suite pre la messa possello lenga per spuoc, e domande sus escloch. Son des ema monte tot chaval, e a quoi d'esperus pel reveidal, die de vor arriba o loidal, nostre cura del ranzo, fier d'on a rempli la panza, dieta su un nouvel vicari, pla portisen d'un bon ordinari, on invita no qua de galzin, che Dieu mai che de budin. Loulouan cura d'orbiu per arriver pas tard a la réunion, os ogueten sauten l'uriu, e disio, ai Seigneur, bio pas per you. Lo bien cura de Durenco che d'un garric mordiria la uvenco, pensava che dinja quel repage, pourria donar un bon quotecage. Lo paure cura de le bouche, no schuven que de trufous, per l'eu que de manca la festa, hauria sautat per la finestra. Per iesce da bon miezzur, portieta, punza del sur. Lo fable cura de canna capazza mai refugiat, taleu que l'eu invitat, e l'er tu resuit con l'aste viro inrustit, a te viste com via de mino consenti et lo tupino. No se pa più l'eu tastat, che dietan aquel che era costat, c'ero paiu che l'è corai luplat. L'ancien cura de Cupiaguet cregi que sopelot janet, troubet e prenguet lo burchet, fotral-li dia fitxaguet, prenet per qu'un xaquet, que veleu n'és pas gaire net, xeros pas un cabecul i respondet lo vieillou, tretorios pas de piot lo que monza se que pot. Jo monze pas gaire menys, cantatse pas que dues dents, puc pas mordir que dues tu sorprene-lo de cos. Aquel biel reinal pas tro cufi come cal, ame calque gros de pebre per lo faire un pau più negre, lor ficat una culica che hauria empujonada la frica. Lo monde de la rascagna di jau en cebuts en la tragna, los que hauria manzat aquel parfum, lo manzat de reburgun, a quoi putain a cani que podes pas demorar així, tampen-nos tot el unas per arrestar aquel mi songas. Los paures invitats, can se vetzero collonats dijau, som venus totet així, nos carabe arresta en camí. Los que marxavu dos a dos, dijau soben excuses, fai tu sul cau que pas, me cal de fa los botus. Dormies pas amb un reixit, entendeix el copus polit, lo gran cura de la bessa que sabés toujours se pressa, con ce que plaça dul vulguesse non a tu sul. Din lo bois de la devesa, així n'és pas una fadesa, remorquet tu d'un cop que n'havia remplit un esclop. Ai, ai, que devendrai, per me n'anar così farai,
Quand arrivait al Joanès, aquí sul camí de Rodés, que tout le canaille l'oyès, tout l'usco del village disió, soy un roinal de posasses, et tout els homes lunars li sentissió lo detrás, et disió, a quan és un, ho conèixer el parfum. Forçats aquí de s'arrestar, lo pobre presto s'està boni, dintre din l'hostal lo pu vegir, e demanda de lo securir. D'una messe vos plai de bicau per rescau fam un centre, e guerim un mal de ventre, quand s'esquet assetat davant un fioc pla orucat, de son centre venguet un vent que fet tremblar tot lo bastiment. Los que se creyó empujonats, cridavo como d'enratzats, los que eruanats al llescutero paluel de tota la nuez. Tot es bulleu esto boni, sabieu pas que de venir, quand s'esquerres caufat, lo malheureux encolicat, s'étonnet como pusquet, et mai d'un gropet com il repetet aquel refrin, al diable la golgino e se copiò din sotupino. Avant d'arribar a el saluno ni sulil, volguet netetzar son esclop, e li colguet posa mai d'un cop. Aquel horrible venom fel tout le tour del departament, lo lendemain tots los puestos annonciavo que els ripostos, e per tot era qüestió de galgina de son invitació. Lo gran embesque de Rodés, que és plus fier que si pareix, az evita la novel·la de ce que s'era passat a la capella, a mai que quello regardessa pas, purché pas tene songi metre l'unas. En formet de Monsieur Galgin havia manzat un reinal per un lapin, e que discun los invitats en se tornen ero passats, los comis ero infestats. Li lancet il bon mandament per dire di tornar pas sovint. Dins un article per la Galgina, li reprochava sa mi santa cosina, li ricomandava de fas tomar los plats, que aviau tan relotzar los curats. Ne dirai pas plus per fatiga pas de gust, mais la reflexió que farai, a quei que la capella, los dinasse fou a la farcera, e que los qui suanas, pla sovint sense tornas mal propres, pla collonats.